Waangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, assalamu alaikum. Usiku wa leo unu rika udja rirenge ye nguzo he Chaîne Libre des Comores na mdzadze Amina Djohar ikao ye nde mwinyi wa pvili ye shuhuli ya usiku wa leo unu, ili o wakazi wa Komori, makhsusu ndo wakazi wa mdji wa Hadjambo, makhsusu ndo wanawashe ikao waka udjitekeleza harumwa ye ardhwi ya Prince Said Ibrahim, hudja waonese mahaba yahawo ne mwanyawo mdzadze Amina Djohar ikao ngudjo yatimizi ye miadi yahahe ne mdrume wahahe uhusu inu rambao nde ada na mila. Holiho ndo wandru ikao ndo walio pvanu, ngwadjo towa mdzima ili yaonese o muhimu ikao ndo waka wapveha hunu, ili waonese wandru ikao ngwarudungao imakati ndanu wayo. Nge ngaridjo nika mapeta ukaya nge mdru mdru waze ziungo she maharaha, yo nde mana ikao ngudjo enda na uonesa o muhimu. Mapeta rikandza ridjuwe, usiku wa leo unu harumwa shiwandza sha Prince Ibrahima, eza zu hindri. Eza zuwa, ngatsina bibi harusi, Amina Mhudini, halolwa ne mwana hangu, mwana mma hatru, ye famille Djohar, wawo ndo waluze mdrume, walaliko wandzani wawo, warenge famille Djohar, warenge, waka udja warenge ye mraho Salama, ye mraho Salama wa Isinde. Waka udja warenge bibi harusi Amina Mhudini, esa yetsi kuwora. Ibali ya furaha na raha. She Isinde, sho Salama, wabali ya furaha na raha. O wanduza Djohar, no wananya wanu Zuna Saltuna, no wandzani wawo wabali ya furaha, rika renge bibi harusi, rende ratabaruku, rifanye mashuhuli na sina. Ngarimlindao tsi hale pvanu, apva ngasina midi 40, hata ridjo hora 1h50. Isaidja, isaidja. Arilavye saidja, na furaha, na zigelegele. Raha, usiku wa leo unu. Leo, leo usiku wa baraka wa Leo wawe, tazama. Owandru mwaona pvanu shinde nye sinde. Aka Amina Mhudini, hatamani ngena hinyesha mbao nde nye sindeni. Apvo ngeshe nye sindeni, wadjipanga, wadje wapvahuwa Amina Mhudini. Pvamwedja ne famille Djohar. Pvamwedja ne famille Djohar. Yabaliwa ni nuzu, iho ndo handuza Akumana na Muradi. Apvo nge pvao, ye famille Sindeni, wanyongoha pvao, wadjushiliya Amina Mhudini, wadje wamtukuze, wamrenge, usiku wa leo unu. Izo nde ze habari zaripveha pvanu. Ushiya ze habari kaudi zambwa pvanu. Ya pvapvaha, namwona mdzadze Martina no wananya, wahisa waswili harumwa ishiwandza, yapvo ngari amini ukaya ndo mdrudunga wa harumwa ulemengu mbali na mbali, ngapvo shilo wadzadze, kena pvo namba habari, handzo ndjeze djumwe ze kao, ndo zahambwa pvanu. Kokobosi. Kokobosi, ndo reko mrongozi kwezi. Mashallah. Ngasi pvanu ngarulindao. He mindru, neze mvuyu, ne mali. Nda hata leo tsi roho ndani hangu nondje. No ngamina mahamfu karandji nda tengweni. Sha leo, tsitubuwa nondje. Wo mshiya ze habari, ngaridjo ulindiya mdzadze Amina Mhudini, haina wakati kao yadjo waswili harumwa eshiwandza, wo ndo wakati kao ngamdjo udunga ze habari ana kwa ana, enamna ikao ndo zidjo kaendelea imma, oyu mna mufradi mtutu, mna mufradi mtutu ikao ndo yaka hudja yaonese mngoni hata wazee wahatru wa manotable wahisa ngo pvanu. Kiri warenge mapvo mrongo yaonese ya uka inde furaha ndzima yabakisha na Mkomori. Ndo hudja yarenge mwananyawo, wanu ndo wafanye mashuhuli. Mzee wahatru ngo ndo mrongo kwezi. Rishiya rusha marahaba, rika natamani zo rifombo. Waka mimi, narenge place ya mbaba hahe, waka mimi mwana mwana mbaba hahe. Mashallah. Ngapvo ni pvanu mwana Amina aliyo, lele mkome ubije kemba funi hawo. Pvanu tsika Farantsa, tsi lehu tsindja timizi mwezi, tsili tsika uha, ndje he mashuhuli yanu. Apvo ngapvo izo ndjo kahandza nambe, ngamrongozo watsudjuwa ubinadamu heli kaundru wakantsi, wakentsi worenge ezi. Mana ubinadamu heli kaundru wakantsi, kari ndrungu sontsi piya, kapvatsi mndru yadjo mdja mwananya, kapvatsi mndru yadjo mwananya mwananya. Lazimu lelo heli mwana we maswala hahe yaliyo, hauka mndru kadjudjuso mndru yakako kaza apvo kaundru wonao. Ngapvo lelo mi mfano wahangu mi mwana mahe mwandzani wahe. Tsidjiliwa no wananya no tsi piya no wadzadze wahe wadja wamrenga. Haukaya kapvatsi ndrongoo idjisawa meka mndru adjishila mndru kwa madasini, mndru wandru wadja wammilia wadja wamrenga. Wandize mndrume wabaliya hapvo dzimbili, se famille Djuhari, yo nde famille nkuu ya hetsi ya Mahame, tsino ya Djamu dani. Sha nde famille nkuu ya Mahame. No mdji wa Ngole, no mdji wa Djamu. E famille ya Amina Mhundini pvayo nde famille nkuu ya Djamu, isho ndila wele nyamna tsa. Ola nimekeze famille zo mbili, mwana wa ya Djamu, wa Ngole. Wenga rogo Mwenyezi Mungu lelo, mashuhuli yanu ya pili haha iri. Ngajele bwana harusi pvaheru nde tembo djindji raha na linu. Rijali meri mrike mana ye mwana wo djayare. Insha Allah, insha Allah. Ngasiba. Shukran wa himda, mwishe habari ikao ndo za mishaban. Yapvo ni wana mlunga wonga mdori Samia ukaya, oyu mna mufradi mtiti, ntsudjuwa, ko wadzadze ngwadjare mamna bora mtutu. Au, mna bora mtutu, au kaya unu wakati wore mabora, sha untsu wakati okandro wadaze. Baba nkara djarange maiti, baba djarange ulona moyo. Nge yapvo narunge mna bora. Arsa mna bora. Ngamwishiyao ze habari namna ikao ndo zarengwa, yapvo kapvatsi mba tabu itsoka yontsi. Hunu ngaridjo na usasamaha, ya uka ngariziyao mna hini mtutu, na ushiliya walona ye amri. Ize ikao ndo wadjo rambiya Hassan. Wakati unu wangalizi watukufu, ndidungao mdzadze Amina Mhundini Aisa hawasili, naye ngondo no tilole fulera, zile gelegele, ye ardhi ya Prince Ibrahim, yene na udiliya, idiliya ho mdji wa mdzadze Amina Mhundini, imakati yanu mndru ahise namna ikao, nde zigelegele, ni ardhi ye namna ikao ndo yahenda na udiliya. Yenge hunu ngari mbushiriyao ni wakati wa khairi khairi. Ramba no kaya mdzadze Amina Mhundini Aisa hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa rangu nda hunu Prince Said Ibrahim. Yenge hunu ndo mwambieni ukaya ndrongo hisi ye namna ikao nde shiwandza shahenda na udiliya. Mwambiani haule na urajia ukaya mdzadze Amina Mhundini Aisa hawaswili. Aisa hawaswili ya ukaya ye ardhi idiliya kabisa ho mdji hayi. Mwonao le tengwe linu le ntsiku yekao lidjana hu. Mridungao harumwa ye 55 Fumbuni Media. Samahani, mridungao harumwa ye Chaîne Libre des Comores. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakati unu ye directrice wa Chaîne Libre des Comores, rangu nde Hosnisi, Bibi Amina Mhundini, hahisa hawaswili harumwa eshiwandza sha Prince Said Ibrahim, naye hende na urengwa na shona shaulia hosoni mwa wakazi waho mdji wa Djamu hasusu, ndo wandru wandzani ikao, ndo wakahudja wamrenge makati yanu, ndo mwonao ye haiba ne bashasha ye namna ikao, ndo idjundrao pvanu, izinu piya ndo sohudja warenge mdzadze Amina, hau yakaya hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Ngamwonao ngondo na unika wadzadze watukufu ye mihono na ndena uwanuka. Ngamwonao ye namna ikao nde haiba ne bashasha idjundrao harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Yenge ye ramba no ukaya ude directrice wa Chaîne Libre des Comores harumwa entsi ya Sini, ya Nisi, samahani. Ngudjihundro pvanu, na ninga mwonao ye namna ikao ndo ndao na unikiwa ze ntoza za hishima na adabu na mastehi, hosoni mwa wakazi, yenge makati yanu, ngamonao ye haiba, ye haiba ne bashasha namna ikao, nde ze ndrongoo zilio. Ngamonao ze habari namna ikao zarengwa. Takriban ya mafulera mayili ikao, ahisa henena utrilwa yo makati yanu. Mdzadze Amina Mudini ngaritoka ya wode mdzadze. Bibi harusi akodjorengwa ni wadzadze wa Hadjambu. Rikandza ridjuwe. Rikandza ridjuwe ye furaha ikao loni yo, hapvo yakaya haina mndru harantsi yena zofanya, na ili yadjola hiki, ledjira usiku wa leo unu. Kairi urengo mrongo rangu. Leo usiku mtukufu, karidja tabiha, karidja lemewa. Déjà mndru yedjushila ndjema mndru kalemewa. Moshila marahaba mendji, mdji wa Hadjambu kamili. Surtout les familles Nyahitse. Woni wandzao, nenye sinde. Wallahi. Sha, leo tsi siku kanifanya interview. Ngaroke furaha ngiyo indji, sha lazima uonese. Mwisho mara gatse na ye groupe Chaîne Libre de Comores. Surtout directeur Ahmed Hassan, ikao mdjiundo harumwa ye ntsi, ikao hadjua exceptionnellement ye mashuhuli. Wala yo tsi ndrongoo ikao idjo tena mndru akanga ridjoka Ahmed Hassan, kama na Ahmed Hassan na mina. Comme je suis l'actionnaire de la chaîne, c'est normal que Chaîne Libre ke barusi pa leo, aweza dunga bombisho wa disa hangu, no wana ama, washinde warenge ndrongoo. Da, karidjalemewa. Ngasina uzade, si mdji wa Hadjambu kamili. Ngasina uzade, we Nyahitse kamili. Ngasina uzade, ye famille Djohari. Ngasina uzade, she Nyesindeni. No wandzani wayo wa Mbeni. Baola bibi harusi radja rimrenge ya wasuli salama. Hadja na moyo, hadja mnono, rimmono, ridjiviwa, ngungu djedje ilaze ndrongoo radjishiliya za ndrendro, zihise ndro, ona zahera bala. Marahaba mendji wangalizi watukufu ikao, abudu wa makati yanu, mdungu ana kwa ana, enamna ikao, ndeze habari zihundrao harumwa eshiwandza sha mataifa, sha Prince Said Ibrahim. Enge makati yanu, makati yanu mdzadze Amina, ngawe. Hayi, warantsi. Djau. Lele koti. Amina. Makati yanu le burari sali remwa, warongwa djoni na uredjeyi harumwa ye magari mbalimbali. Nge watukufu ikao ngamdungao ye makati yanu harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Remano kaya rika udjarenge directrice wa Chaîne Libre de Comores ha daraja ya Ihonis. Mdzadze Amina Mhudini ikao haisa wasili makati yanu. Katsurantsuni kiwa ze tosa za hishima. ze toza za hishima ye makati yanu, no wakazi, no wakazi, no wakazi. Mamabu, ramngutole shari. Ayi, furaha ngiyo indji. Furaha ngiyo indji haku, haku. Mana ngaridjiliwao. Shenye sinde. Amba nukaya mdzadze Amina Tsoyi katsurantsi unikiwa ze ntosa za hishima hosoni mwa wakazi, hosoni mwa wakazi waho mdji wa Djamu. Nane ze ntsi mbali na mbali ikao ndo wakahudja wamlahiki le djio laho usiku wa leo unu. Ndrongo amini ukaya ze ndrongo yo msanga zendao na usanganya imakati ya ngarwaswili harumwa opvahala ikao nde magari yadjihundrao hahudja na urenga mdzadze Amina Mhudini. Yenge ngamonao le gari ikao ndo lapvaziwa esahara ne sibaya. Tsalinu, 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 ngarendao na ngaritronde na hupashia imakati yanu. Riomba nukaya mdzadze Amina Mhudini ikao ndo directrice wa Chaîne Libre des Comores ya Ngole Honis. Tsoyi ngamonao enamna ikao ndo yarengwa hasheo na sholia hosoni mwa wakazi waho mdji wa Hadjamu. Yenge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa kheri ya kheri. Ni wanikao, ni wastahamilia. Djumwa udunga ye. Nge makati yanu, mdzadze nambari ya mwando Tsoyi ngondo na ubuliwa le gari. Haupashia makati yanu. Remba nukaya bibi nambari ya mwando Tsoyi hasangu pashio le gari. Ni makati yanu ngwendo na Tsoyi hahisa hawaswili harumwa le gari. Yapvo wakati yo makheri na kheri. Ni wandru ikao ndo mustahamili. Manga ikado samiziwa. Sha nadunge na gari, ndo lidunga. Manga kabisa miziwa, manga, Dunga wao.